Drodzy bracia i siostry, przeżywamy radosne święta Wielkiej Nocy. Radosne i wyjątkowe, dlatego że dzisiaj jest to przecież dalszy ciąg Roku Miłosierdzia Bożego. Dzisiaj jest to również obchodzenie rocznicy Chrztu Polski, które miało miejsce właśnie w Wielką Sobotę roku 1966, 14 kwietnia. Cieszymy się z tych wydarzeń, ale przede wszystkim zdajemy sobie sprawę, że zmartwychwstanie Pańskie jest wezwaniem do nas wszystkich. Wezwaniem, byśmy sami zmartwychwstawali. Wezwaniem do tego, byśmy dostrzegali Jezusa zmartwychwstałego i żeśmy przypomnieli sobie przyrzeczenia naszego chrztu, które ponawiamy w czasie świąt wielkanocnych, mówiąc, że wyrzekamy się szatana, wyrzekamy się złego ducha, wyrzekamy się grzechu i zła wszelkiego, ale jednocześnie wierzymy w Boga w Trójcy Jedynego. Wierzymy, to jest też bardzo ważne dzisiaj sobie przypomnieć, wierzymy w ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. A więc wszystkim życzymy życia, które się nie kończy, a przede wszystkim takiego życia, które się rozwija w blaskach zmartwychwstania. To znaczy nie boimy się przyszłości, nie boimy się, co może nas spotkać, bo jeżeli jesteśmy w rękach Bożych, to nic bardzo groźnego nas nigdy nie spotka, dlatego że On nas prowadzi do siebie, a u Niego jest wieczna radość, wieczny pokój i wszelka łza będzie otarta. Dlatego niech te święta i te życzenia tych świąt będą dla nas okazją, by innym też przekazać naszą radość życia, nasz optymizm i naszą wolę, by iść za Jezusem zmartwychwstałym, by słuchać Jego słów i by układać sobie życie na Jego wzór. To życie będzie spokojne, to będzie życie stabilne, to będzie życie wierne, bo wierności nam potrzeba i Jezus zmartwychwstały nas tego uczy. A zatem niech te święta, drodzy bracia i siostry, będą dla nas wielkim zatrzymaniem się na naszym drodze, na naszej drodze życia pełnej pośpiechu i prowizorki. Niech to życie będzie dla nas taką długą drogą prowadzącą do Boga bez zakrętów, ale też drogą, która zawsze nas prowadzi do ostatecznego celu. Niech wszystkim Pan Bóg błogosławi w tych radosnych dniach i czasie Wielkiej Nocy. Szczęść Boże!